Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Merkredi le 5 Me. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Komisyon Drwa Imen i zwenn avek Prezidan Wavel Ramkalawan pour eksplik li fason ki sa komisyon i travay. SPTC i anonse dan en kominike lapres ki dernyen bis pou kit bann terminal 6 er diswar. Viziter i aprezan kapab fer peyman online pour zot vizit bann park maren nasyonal. Konsey Nasyonal Lazenes i organiz en miting avek bann ansenyan e zot asistan pour rod fason pour gard zanfan okipe pandan sa letan pandemi COVID-19. Nou pas aprezan lo bann detay. Komisyon Drwa Imen in rankontre formelman Prezidan Wavel Ramkalawan pour eksplik li zot fason travay. Sa ti yer apremidi. Sa delegasyon sis manm sa komisyon ti dirize par son chairman, Ziz Bernardin Renaud. I dir ki menm si sa komisyon i endepandan, son kontak avek Legzekitiv i enportan. Prezidan Leta, i anba nou lalwa Seychelles Human Rights Act, is the minister kot nou an kontak avek. Human Rights Commission, parey zot konnen, i en body independent. Me ler nou tous Legzekitiv, nou tous atraver nou minis. E Prezidan happen to be our minister. E depi ler nou'n etabli nou, nou pe travay la, premye minis avan, nou'n zwenn, nou'n koz nou fason travay. E depi ler in vin li, in vin nou minis anba nou lalwa, nou pa ankor zwenn li formelman. E ek sa bann zafer. La ozordi nou premye miting ki nou'n zwenn li pour eksplik li nou fason ki nou, nou travay, nou konman Human Rights Commission, e ki son an relasyon avek son gouvernman. Sa long konversasyon in kouver en kantite size konsernan sa fason travay. Nou annan sa size COVID, nou annan dimoun i annan son drwa pour li pran vaksen, pour pa pran vaksen. Human Rights Commission i pa en komite, i pa en lazans, i pa en advocacy body, non. I en commission ki obzerv bann desizyon gouvernman at different level of state, e pour nou, nou vwar si sa bann desizyon i an akor avek drwa imen. Si Leta pa ankor dir nanryen ditou, nou, nou pa la pour al dir Leta i bezwen dir sa, Leta i fer sa li. Leta i anba charter kot nou, nou pou al fer charter human rights, i annan bann rights ki Leta i bezwen fer. E nou, nou pa ale pour dir ek Leta oubyen desid la, oubyen desid la. Non. Ler i deside, en dimoun, en sitwayen i ganny afekte par en desizyon Leta, i vin kot nou, nou ekout sa sitwayen, nou analiz li dapre bann norm enternasyonal, e prezan, si nou vwar i annan rezonnman, nou apros Leta, nou dir li, vwala. E pour sa rezon ki toultan pe dir, pour dir no, pa kestyon no comments. Stage kot nou ete, Human Rights Commission napa nanryen pour dir at that stage. La mon pou retournen. Ki Leta, the state of Seychelles, in dir lo sa size? I pa ankor dir nanryen. Me si pa ankor dir nanryen, pa ankor vin en issue pour Human Rights Commission, akoz dimoun pa ankor vin dir pour dir Leta in fors mwan fer en keksoz ki mon pa anvi fer. Ou dir en sitwayen ki son drwa pe ganny afekte. Si sa sitwayen son drwa pe ganny afekte, i bezwen vin kot nou. E nou pou investigate nou. Nou pou rode ki lenstitisyon Leta ki'n afekte son drwa, e ki lalwa oubyen regilasyon ki lenstitisyon Leta in fer pour afekte sa drwa. Prezan nou bezwen verifye si i annan sa drwa pour konmanse. Nou bezwen gete si nou annan en right anba nou charter konstitisyon, apre kote ki Leta in bres sa right. Sa issue la i endividi kont endividi. Akoz en endividi dir ou pa le pran vaksen, selman ou vin enfekte mwan. Wi. Vwala ki vini prezan, en zafer sivil. Si mwan mon annan kot mwan, mon dir ou, e pa vini esper mwan kot baro laba. Be sa se mwan. Ou pa'n kontan pran, ou pa met ou mask, pa pran vaksen. Ou lib pour ou fer, dapre, dan en legzanp. Be Leta napa nanryen pour fer ladan. E nou, si Leta napa nanryen pour fer ladan, Komisyon napa nanryen pour fer ladan. Pour le moman. Human rights cases that the Human Rights Commission faces or tackles of yet. E nou pe esey fer Human Rights Commission, ler dimoun i vin kot nou avek en sitiasyon ki li dezagree avek, nou fer li ekrir en statement antye byen ki sa ki dezagree. Nou, nou annan en sistenm, nou pou analiz sa ki'n dir nou, pour nou rode si i annan en vyolasyon son drwa. Nou konmans la. Si i annan vyolasyon son drwa, nou idantifye sa drwa ki'n ganny abreze, e nou pou al rod bann norm. Nou pa zis pou ale pou dir, a, sa in kas koumsa, non. There are standards and rules ki nou, nou swiv strikteman. Nou pa zis dir, a, sa i byen, sa i mal. Non, non, non. Nou mezire, nou investigate syantifikman e nou vwar. Si i annan keksoz i tonm mal, i annan vyolasyon drwa, nou pou al kot sa lenstitisyon Leta pou dir ou'n vyol drwa sa enn an fezan sa, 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 oubyen ou pa'n fer sa, sa, sa. Clearly, what you required to do, you have not done. I pa zis ou vin kot nou pou dir nou'n abrez ou drwa, nek Human Rights Commission i taye al sort out. That's not it. Sa endividyel. Ler endividi vin kot nou prezan, dir nou serten keksoz, nou pran li osi, nou klasifye li anba subject matter. Subject matter zeneral. Ki anmenn nou pou nou prezan, apart your private case, nou pou al etidye sistenm. Human Rights Commission isi, la ki mon pe lead la, i etidye system of government. Si sa keksoz i annan prosedir, i annan sistenm. Si sa keksoz napa en sistenm, nek ou fer bonnavini. These are the things that we investigating. Nou le, from now on, tou prosedir kler pour tou dimoun, regilasyon i kler, and so on and so forth. Ok? E nou al investigate, nou al get the root cause of a problem, and nou tell government, if you resolve this, this and this, dan lefitir, sitwayen pa pou reganny menm problenm. Ou vwar, annan de aspe byen nou fer. Prezidan Ramkalawan pou fer en konferans lapres virtyel atraver sistenm Zoom demen, 5h30 apremidi. Sa konferans lapres pe fer dan sa fason an vi bann dernyen mezir anonse par Minister Lasante pour anpese ki COVID-19 i propaze. Ankor enn fwa, SPTC pe sanz ler ki dernyen bis i kit bann terminal, sa i swiv bann nouvo mezir ki Minister Lasante in anonse pour redwir bann ka COVID-19. SPTC ankor enn fwa anons sanzman dan ler dernyen bis ki kit son bann terminal. Premye fwa ti boner sa lannen apre ki bann restriksyon mouvman ti ganny met an plas par Lotorite Lasante Piblik. Konmansman mwan pase, servis bis SPTC ti retourn normal avek lanons ki ti relev serten mezir e redwir lezot. Me la, avek nouvo sitiasyon COVID-19, SPTC i dir ki apartir ozordi, le 5 Me 2021, bann dernyen bis pou kit bann terminal e depo 6 er diswar. Sa sanzman pran plas ziska nouvo lanons. SPTC pe osi kontinyen ankouraz bann pasaze lo son bann bis pour servi kart bis pour zot peyman. Sa i avek bi redwir kontak ant pasaze ek drayver. Pa'n posib pour ganny en interview avek bann zofisye akoz zot ankor pe diskit avek bann lotorite konsernen. Touris i aprezan kapab fer peyman online pour vizit bann park maren nasyonal. Lansman peyman online ti fer kot lotel Eden Bleu resaman. Sesel i annan senk park maren, sa i Sainte Anne, Curieuse, Ile Coco, Baie Ternay e Port Launay. Park maren i normalman bann landrwa ki touris i kontan vizite. Zofisye Lenformasyon kot Lotorite Park Maren, Isabelle Ravinia, in dir ki aprezan bann touris i kapab fer peyman online pour sa bann vizit. Ler ou met an plas en tel sistenm parey, ou bezwen market li osi pour fer nou bann partners, bann kliyan okouran, pour dir nou'n lans en nouvo sistenm. Konpran? Savedir nou bezwen fer en bon pe marketing, nou'n konmanse, me selman mon konnen nou pou bezwen kontinyen donn dimoun sa konfidans dan sa sistenm ki i enn ki bon, ki pou vreman marse. Prezan kot sa lansman ti osi Minis responsab pour Finans, Naadir Hassan, ki'n dir ki sa fasilite pou annan benefis a long term. I enportan ki sa i set the tone pour lezot pou swiv, me osi son bann long term benefit, se ki i pe fer en lorganizasyon vin pli efektiv dan son loperasyon, i redwir potansyel pour koripsyon e frod. So, i sa bann bon eleman ki nou war i pe ganny anmennen par digitalization. Pou osi annan en kiosk kot viziter pou kapab fer peyman an ka zot pa'n kapab fer online. Sa bann kiosk pou ganny sitiye Mahé kot biro SNPA Orion Mall, Praslin kot biro SNPA Fond Beaufait e La Digue kot Veuve Reserve. Mouvman Young Citizen pe osi ganny afekte avek pandemi COVID-19, kot bann manm pa tro kapab zwenn fizikman. Sa mouvman pe alors rod fason pour adapte avek nouvo normal e bann restriksyon ki an plas. Dan prezans en bon nonm fasilitater, lekip konsey lazenes SNYC, enkli sef egzekitif Penny Belmont, ti prezant bann statistik mouvman Young Citizen, ensi byen ki bann pwen for e pwen feb sa mouvman okour bann dernyen lannen. Sa ti dan en rankont ki SNYC ti fer avek sa bann fasilitater. Pour mwan, sa i en progranm dan SNYC ki'n mars fantastik, akoz nou'n enstil dan bann zenn savwar viv, savwar fer, ki mannyer pour viv an kominote, ki mannyer pour zot ed lezot kanmarad, lapartaz. Nou pran manrmay depi laz 9 an. Ou konnen ler ou ankor tipti la, ou anmas labitid. E la ki nou donn zot bann bon labitid pour zot kapab grandi avek. Manmzel Belmont i dir ki sa rankont in enn ki neseser pour ki konsey lazenes ansanm avek bann fasilitater i travay lo en fason pour fer marse bann progranm la avek nouvo normal e bann restriksyon. Vi ki nou pa kapab fer progranm parey nou ti pe fer avan, ek COVID, apre nou bann nouvo sanzman within nou lorganizasyon. So, ozordi nou zwenn ek zot pour zot vwar, pour zot dir mwan, koz avek nou egzakteman kan mannyer zot ti a kontan refer zot bann progranm. E mon vreman satisfe, akoz ou vwar i annan sa lanvi ek sa lenerzi ki zot anvi fer zot bann aktivite. E menm la zot pe mazin weekend dan plas zis apre lekol, ki pour mwan i fantastik. E osi zot pe rod diferan fason mannyer fer akoz COVID-19. Me pour mwan, plis ki sa, ou vwar pour dir zot kontinyen anvi donn sa travay bann zenn, ed bann zenn pour zot avanse dan sa ki zot pe fer. Manmzel Belmont i dir ki pour sa progranm kontinyen atir bann zenn, zot bezwen anmenn keksoz modern e relevan pour bann zenn. Zanfan i zanfan li. I kontan keksoz ki nouvo, ki gou, ki eksitan. Manrmay pa anvi vin asize pour ekout ou, pour fer keksoz boring pour zot. So, sanmenm sa enn rezon ki nou'n zwenn, pour nou vwar ki sa ki nou kapab anmennen pour nou overcome sa bann challenges ki zenn i pas ladan, ki anpes zot vin devan, vin fer sa bann kalite progranm ki nou pe demande. Ethics, values and all that. Me ler ou'n koz avek bann teachers, bann ankadrer, zot bann sizesyon, la ki nou kapab retravay lo zot nouvo progranm pour zot kapab anmenn sa bann zenn ansanm. Manmzel Belmont i azoute ki sa progranm in enn ki'n ed bokou zenn dan zot lavi toulezour avek bann kalite tel ki savwar fer e savwar viv, e alors i en progranm ki merit kontinyen. A lokazyon Lazournen Laliberte Lapres resaman, Lasosyasyon Medya Sesel, AMS, ansanm avek Lanbasad Franse, ti organiz en konferans pour diskit tenm pour sa lannen, lenformasyon pour byennet manm piblik. Tenm pli spesifik ki Sesel ti swazir pour diskit lo la ti fo lenformasyon. Ti osi annan deklarasyon drwa ek responsabilite en zournalis ki ti ganny diskite e agree. Konferans ti fer kot lotel Med Club, Sainte Anne. Diskisyon dan sa konferans ti konsantre lo ki mannyer en zournalis i kapab evite tonm dan sa latrap fo nouvel, en keksoz ki arive ase souvan dan lemonn antye. Lo kote Sesel, Rasen Vanier, ki tyermenn Lasosyasyon Medya Sesel, AMS, i donn en legzanp. Pa byen lontan, ou annan ou, par egzanp, en zournal ki ganny byen striktire, ki ganny byen zoli, e ki pe sirkile online, ki pe dir ki viza, par egzanp, pour al Lanmerik pour Seselwa, pe al ganny tire. I pe al fini, e Sesel pou enn parmi bann pei kot pou nepli bezwen annan viza pour rantre Lanmerik. Ke letan ou get li, i byen, i zoli, i nice. Me letan ou apros lanbasad Ameriken, ou demann avek zot, eski i vre sa lenformasyon ki zot an negosyasyon e ki zot pe al tir viza pour bann Seselwa? I dir ou non. OK? Me si ou en medya, ou pa fer atansyon sa keksoz, ou sit li, ou kontribye pour pas sa lenformasyon ki en fake news. Msye Vanier i dir ki dimoun i krwar sa bann fo nouvel akoz zot met konfyans dan zournalis oubyen lorganizasyon medya. Fo lenformasyon ti zisteman tenm sa rankont ki AMS ti organize. Sa workshop ki nou'n fer ozordi, se pour nou dir ek bann zournalis, ek bann dimoun ki travay dan domenn lapres, reziste ek sa bann lenformasyon. E pour reziste avek sa bann lenformasyon, annan bann best practices, se verifye toultan ou lenformasyon, fer sir ki ou lenformasyon i ganny verifye. Pandan sesyon, bann zournalis ti osi ganny sans pour annan en antretyen avek Arnaud Froger, responsab Reporters Sans Frontières pour Lafrik. Msye Froger ti pe koz lo lenportans travay en zournalis e defi ki serten i rankontre e menm ganny met amor. Pour Sesel, bann zournalis i dir ki i pa osi ekstrenm, me zot kantmenm sa rankontre bann gro defi. Par egzanp, ou al dan konferans lapres, kot bann larepons ki zournalis i gannyen, i vin en fason ki, konmsi en larepons ki Kreol i dir in fer ou kanmi. OK? Me nou, nou bezwen kapab travay ek sa. Nou bezwen kapab anval sa e bouz devan e still fer nou travay. Pa les sa fer nou arete. Ou konpran? I annan entimidasyon ki vin lo rezo sosyal. Ozordi zournalis i ganny maltrete en kantite lo rezo sosyal. Zot ganny, menm ozordi i annan nou chairman Lasosyasyon Medya ki'n ganny menase koudpye lo rezo sosyal akoz en progranm ki i fer lo televizyon. Menm si ou pa pe met nou dan kaso, menm si ou pa pe bat nou, menm si ou pa pe touy nou la, nou pe ganny tape. So ki nou, nou le dir nou, by all means, kritik nou, me osi donn nou en pe lankourazman. Msye Froger i dir ki sa bann tel lensidan pa devret pe arive. I demann bann zournalis pour met biro Reporters Sans Frontières okouran ler sa bann lensidan i arive. Tyermenn Komisyon Medya, Dokter Marie-Reine Hoareau, i dir i byen apresye travay ki medya i fer. Me dan bann ka kot en zournalis i ganny menase, i napa gran keksoz sa komisyon i kapab fer. Nou napa ka ki'n ganny depoze kot komisyon. Selman nou konnen anler lo Facebook, nou napa okenn kontrol. Dimoun i krwar ki nou annan kontrol lo bann medya sosyal, nou napa. Si par egzanp en zournalis i annan en konplent pour fer, i bezwen ekri, i a fer, i met sa latansyon komisyon, pour komisyon gete ki mannyer pour aranz keksoz. Akoz nou, nou pa ale ziska al ankour pour fer zafer ankour. Mon krwar i enportan ki Media Commission ansanm avek Lasosyasyon Medya isi Sesel i zwe en pli gran rol pour promouvwar alafwa travay bann zournalis e promouvwar bann best practices ki kapab ganny fer. Mon ti a voudre petet ki Media Commission i en pe bra arme lasosyasyon, akoz zot annan mwayen, zot resevwar mwayen avek gouvernman, e donk se zot ki annan sa kapasite. Nou lasosyasyon, nou zis en pe dimoun, me nou napa mwayen, nou napa sekreter, nou napa bann diferan lenstitisyon. Touzour dan sa sesyon, bann partisipan ti diskit lo drwa ek responsabilite en zournalis, kot alafen sak partisipan ti siny deklarasyon pour donn zot langazman, parey verifye ki lenformasyon i kredib, e kan ki zot pou devwal zot sours. Pour sit de legzanp, reprezantan AMS, Komisyon Medya ek lanbasader Franse ti osi siny sa deklarasyon. Bann zournalis i dir zot in byen apresye sa bann bakaz ek lesanz. Sa ki nou'n fer ozordi la, i pou anmenn progre. Nou pe siny en charter osi la, osi ki pou anmenn plis klarite osi dan nou louvraz osi. Mon krwar i en step further. I en sesyon partaz plis ki tou keksoz. I en sans pour nou enterakte avek Msye Froger from Reporters Sans Frontières, e osi ganny en pe avek nou bann lezot la, ki mannyer zot pe santi zot dan sa milye ki nou ladan ozordi. E osi pour mark Lazournen Laliberte Lapres, Komite Medya, Lazenes e Kiltir dan Lasanble Nasyonal ti organiz en deba pour reprezantan bann diferan medya dan Sesel. E sa deba ti deroul dan lobi Lasanble Nasyonal. Kestyon ki bann partisipan ti diskite ti si lenformasyon fo oubyen fake news pe vin en menas pour lentere piblik e pour bann medya. SBC ti film sa deba ki ti al pour apepre 2 zerdtan antye e i pou pase Sanmdi swar lo SBC 2. Minis responsab pour transpor Anthony Derjacques in anons manm nouvo board ki fer lanket dan aksidan lo lanmer. Sa board i en lenstitisyon endepandan anba Departman Lavyasyon, anba Minister Lavyasyon Sivil, Por e Lamarin, e bann manm pou servi en manda 3 an. Bann nouvo manm i Chairman Dominique Savy, Depite Chairman Emily Gonthier e lezot manm i Msye Kishnon Ivan Tamatave, Msye Jean-Paul Marie, Msye Edney Bassey, Madanm Magali Essack, Msye André Sinon e sekreter i Manmzel Liliane Durup. Ozordi, lemonn i selebre Lazournen bann Fanm Saz. Biro Sef Zofisye Ners i dir ki sa i lokazyon pour bann fanm saz selebre zot profesyon e osi pour nou rekonnet zot travay e kontribisyon dan lasante maternel. Tenm pour sa lannen i swiv bann sif e envestir dan fanm saz. Sa lazournen i osi koensid avek lansman rapor lo leta bann fanm saz dan Sesel e i prezant en analiz detaye lakantite fanm saz ki annan. Malgre lenteripsyon bann servis medikal akoz pandemik COVID-19, bann fanm saz in kontinyen donn en servis ki'n kontinyen dan lakominote. Ozordi, nou salye e rekonnet devouman e sakrifis nou bann fanm saz ekstraordiner, se biro sef ners in dir. Lapolis i dir ki en zonm 35 an konpanny sa madanm Franse ki ti'n raporte prezimen pann Club Med lo zil Sainte Anne Mardi pase, in ganny arete konman sispe dan ka son lanmor. In pas ankour ozordi, i pe rimann ziska le 12 sa mwan, letan i pou repas ankor ankour. Antretan, lapolis i kontinyen son lanket dan sa ka. Biro Antidrog de Lafors Lapolis, CNB, i dir ki en papa 46 an avek son garson 20 an, de fermye baze Val d'Or, in ganny arete kot zot lakour an posesyon 824 granm rezin kanabis e apepre 1.61 granm lapoud ki ANB i soupsonnen i eroin, e sa ti le 1 Me. ANB i ekspekte ki sa de dimoun pou repas ankor ankour le 17 Me, apre ki zot ti ganny rimann pour 14 zour yer. ANB i dir ki zot in osi fer lasezi 58.55 granm rezin kanabis, 58.49 granm zerbaz kanabis e 34.66 granm eroin. Zot ti fer lasezi sa bann drog apre ki zot ti fouy lo 255 dimoun dan 22 lakaz e 18 transpor kot 21 sispe in ganny arete. Federasyon Basketball in dir ki pour nouvo sezon, zot pe ensiste ki bann lekip i fourni zot avek omwen de zofisye, sinon zot pa pou kapab anrezistre. Sa i form parti zot demars pour trouv en solisyon pour sa mankman zofisye ki sa federasyon pe fer fas avek. Lendi pase, nou ti fer en meeting, NBTC ti zwenn pour fer en meeting avek tou officials ek referees. E malerezman, ti annan zis sis bann officials ek referee ki ti attend. Nou pa'n kapab fer komite eleksyon pour komite teknik. Nou pe anvizaze fer en refresher course avan nou konmanse. Sa refresher course, ler nou pou fer zot konnen dan milye lemwan, nou pou fer avek bann official, referees, coaches, team captain, team managers, tou bann dimoun ki involved dan game. Anyways, i annan spektater, si zot anvi vin, sa ki le vini, enterese, ouswa zot spektater menm ki anvi konn sa bann lalwa, nou envit zot pour vini, nou pou enform zot kan pou fer, kot nou ava annan dimoun teknik i la pour eksplik en pe sa bann nouvo lalwa ki'n ganny met an fors, ki depi lannen pase pe ganny met an fors. Kot i annan en ta zwer nou tann zis konplent lo court, konplent. Me selman san realize pour dir i annan bann nouvo lalwa ki dapre zot, zot pa konnen. So la i en loportinite pour zot vin devan, pour vin aprann sa bann nouvo lalwa. Sak fwa i annan AGM, toultan nou demande bann klib anvoy de referee, de official. Mwan, ler mon ti fek konmans zwe basketball, federasyon ti met en lalwa ki si ou napa de referee ouswa de official la, ou pa pou anrezistre pour zwe. Ou pa pou zwe basketball. So, nou'n diskite semenn pase dan sa meeting kot sa i pral ganny met lanfaz ek federasyon ki bann klib ki pa provide nou at least en referee ouswa en table official, zot pa pou anrezistre. Sa nou pou bezwen met nou lipye ater, akoz nou napa. Nou ganny problenm sak fwa ler en lekip i zwe, sirtou ler nou Mont Fleuri i zwe, nou napa, zanmen nou annan referee, zanmen nou annan table official lo latab. Lamazorite sa bann dimoun i sorti dan sa lekip. Be what about bann lezot lekip? I vin en fault pour nou dan sa sitiasyon kot ler en lekip i zwe, kot laplipar official i dan sa team. Mon lans osi en lapel avek bann zwer, bann spektater. Ler nou war sa bann nouvo dimoun pe vini, pe vin referee, annou pa kriy ek zot, annou pa zour zot. OK, donn zot sa lankourazman pour zot kontinyen dan sa sport. OK, nou annan en gro problenm official ek referee. En gro problenm. An se moman, mon krwar nou annan nou apepre zis sis madanm referee. E nou ti a kontan plis madanm osi vini. i vin dan refereeing. E se la osi ki nou ariv a lafen bilten pour ozordi swar. Mersi pour swiv bilten.